Na ose. O dau taleitaka na vodo ose? E manumanu yaga na ose. Eda dau vodo ose ni da lako e dua na vanua. Dau vakayagataki tale ga na ose ena were. Me cola yaya se me sivi yara. O kila e yasana cava e Viti e dau kedra cavuti na ose se ohe? Qori ga o Juba ni Wai se o Nadroga. Gauna qo au kerea me sa tagi mada na ose. E Viti ni da vodo ose eda dabe wale e dakuna se me biu e dua na taga me da dabe kina. Ia mai valagi e buli sara ga e dua na kena dabedabe. E manumanu yaga dina na ose. Ia e vinaka ga mo qarauna na iteke ni ose.